Ӗнер пирӗн ҫӗршыв Ҫӗнтерӳ кунне уявларӗ. Мероприятисем кашни хулапа ялта иртрӗҫ. Митингсемпе концертсене вилӗмсӗр полка 120 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Анчах малтан пурте Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн вӑрҫӑ хирӗнче юлнӑ салтаксене, тылра ырми-канми тӑрӑшса пуҫ хунисене, паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймен ветерансене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек ҫыххи хучӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пӗр кун маларах Шупашкарта пурӑнакансем Богдан Хмельницкий урамӗнчи масар ҫинче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта хулари госпитальсенче вилнисене асӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пӗрремӗш госпитальсем 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗсем 17 пулнӑ. Шупашкарта ҫеҫ тӑваттӑ. Вӗсем шкул, клуб, пединститутӑн ҫӗнӗ корпусӗнче вырнаҫнӑ. Республикӑра пурӑнакансем эвакогоспитальсене май килнӗ таран пулӑшнӑ. Тумтир, апат-ҫимӗҫ кӳрсе килнӗ, усӑллӑ ӳсен-тӑран пуҫтарнӑ. Аманнӑ салтаксем валли 41-мӗш ҫулта ҫеҫ 97 литр юн пуҫтарнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан вара 40 хут ытларах. Апла пулин те пурне те ҫӑлма май килмен. Ҫак плитасем ҫинче 86 офицерпа салтак ячӗ. Вӗсене асӑнса иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче кунта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм уҫнӑ. Вӑл 80-мӗш ҫулччен Атӑл хӗрринче Мухтав монументне уҫиччен ҫуннӑ. Чӑваш Енрен вӑрҫа кашни пиллӗкмӗш ҫын тухса кайнӑ. 200 000 ҫынран ҫурри тӑван килне урӑх таврӑнман. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вӗсен ывӑл-хӗрӗ, мӑнукӗсемпе мӑнукӗсен ачисем Мухтав монуменчӗ умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Анна Иванова Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине виҫӗ пиччӗшне ӑсатнӑ хыҫҫӑн тухса кайнӑ. Пӗр тӑванӗсем ҫапӑҫу хирӗнчех выртса юлнӑ. Калинински облаҫри Великие Луки хулине ҫитнӗ чухне ҫурҫӗр иртнӗ ӗнтӗ. Пирӗн эшелон питӗ вӑрӑмччӗ унта, танковый войска та, конной арми те куҫатчӗ, солдат, рядовой солдат питӗ нумай пулнӑ. Ҫав ҫӗр эшелон ҫине ҫичӗ самолет килчӗ истребитель каҫкипе. Вара пирӗн эшелона аркатрӗҫ. Пирӗн продуктӑсем пӗтрӗҫ унта, ҫул пӗтрӗ. Пуҫ хунӑ кашни салтак ячӗпе пӗр минут шӑп тӑрас пулсан тӗнче 50 ҫуллӑха шӑплӑха путӗччӗ. Ҫак самантра кашни хӑйӗн паттӑрне аса илет. Эпир кунта килмесен тот темскер туса тем туман пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та кунта килтӗмӗр паян. Манӑн папа Берлина ҫитнӗ. Вӑрҫӑран вӑл пӗр куҫсӑр килнӗ. Ну, тем не менее, ӑна этот инвалид паман. Хӑйсен ҫывӑх ҫыннисене асӑннипе танах пуҫтарӑннисем хыпарсӑр ҫухалнисемшӗн те чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче 8 миллион ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, тепӗр 2 миллионӗ хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӗсен ячӗпе ҫӗршыври кашни хуларах ирӗн-каҫӑн ҫулӑм ҫунать. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫак хӑрушӑ кунсене манмалла маррине, унран ытла тавӑрма юраманнине аса илтерет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Александр Петров.